Apa tabweretsa update makamaka yokhuzana ndi anyamata azikwanje. Lero likodi zayenda bwanji paja tinati tizibweretsa ma update wa cholinga choti nkhani titsatire bwinobwino mpaka na kumapeto kumene ikathere. Lerotu anyamata aja okwana 11 analowadi mu khoti ku Lilongwe kumeneko, komano anakafika chakumamawa akhalatu kumamawa kwa nthawi yayitali akudikirira kumeneko chifukwa ku khoti kwanalasana longosole zina ndi zina kuti kodi jaji amene aweruze mlanduwu ni ndani. Mlandu woyamba uja wa Sylvester Namiwa uja omenya Sylvester Namiwa ndi zikwanje chani umene uja jaji amene akuweruza ndi Benjamin Chulu. Mlandu wachiwiri wokhuzana ndi zipolowe zakudowa umene uja akuweruza ndi jaji Austin Banda. Pamene mlandu wachitatu linayifunso lina kuti kodi umene uwu ndiye muti auweruzeni ndani, ndi pameneno apereka jaji Wanangwa Nyilenda. Atapangano asaini jaji Wanangwa Nyilenda, basa la common tent kaloweni mu chembano sopano mukatikati mwa khoti tikayiyambetu nkhani imeneyi. Iyambene nkhanija nkhani pamenepo yakatuluka kunena kuti awamanga pa zifukwa zonena kuti iwowa anapanga zipolowe pa Mbowe filling station kumenya magaye a DPP mu chaka cha 2024 kumayambiriro, komanso ndikuti kuphwanya magalimoto awo, nde akutinso panali milandu ina yonse akayiphatikiza ikumakwana milandu 9. Milandu 9 imeneyi imene khangati yasongola kwambiri ndi imeneyi ndiye kuti yomenya anthu a DPP, kuphwanya magalimoto awo, komanso akunena kuti amakaba katundu moopseza. Tsiku lomwe kunali ndiye kuti kupita kukampeza mwini wako wa shopu sinangaze panayi ngati zipolowe, iwe tipase katundu wapanga ndalama zingati, iwe tabwesa ndalama ziko tikubayatu tikumenya kopseza. Anaba katundu ameneyo akuti milandu yonse akayiphatikiza ndiye kuti imakwana ndithudi 9. Kuphatikizapo mulandu winanso umene wasongola pa milandu 9 imene ndi wophwanya komanso kuwononga katundu. Ayi mmene motu ndi mmene anayitulutsira milandu yake. Anthuwa anapezeka zoti onse akana milandu imeneyi kuti sakuyivomera, iwowa akuti sanapange milandu imeneyi. Tikamakambatu za anthuwa tikukambano za anyamata 11 aja amene ndiye kuti ndochokera chamunchesi, ndiye palinso paja anyamata ena kaya ndi 6 I think kamakwana 17 amenenso ndiye kuti anagwidwanso pa nkhani zomwezinso, iwonso ndikagulukena koma onse I think akuphatikizidwa kuyankhira mlandu limodzi ndithudi. Ndiye kumene kujaku atakana kuna kuti milandu isakuyivomera, pamenepo ndi pameneno loya wawo amapempha zoti ndiye apaseni belotu, chifukwa zonena kuti belo mmalembera mmapempha belo pokhapokha akakufunsani akupanga kutchajane tikukupasani mlandu uja. Mlandu wake ndi woterotere, mukuvomera mukukana, mukakana ndiye kuti mukhoza kupempha belo, kama mwavomera kama muzipempha zimakhala choncho. Ndi pamene amapempha belo, apaseni belo anthuwa azipita mmakwawo, mlandu aziyankhira ali mmakwawo. Pamene pajatu kwapezeka zono kuchokera ku nthambi imene ikuyimira boma a Prescott mwayi ulipo amene oro anabwera udzatsindika kuti ayi makosanawo amusapatse belo, chifukwa chonena kuti akhoza kukasokoneza zinthu ziwiri zitatu akatatani atulutsidwe. Ndipo ulendowo anakatenga mboni yake uyu kuchokera kuboma komweko, anakatenga mboni yake kuchokera ku polisi, akuti ameneyi ndi amene amayang'anira ku department, mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito ku department yofufuza milandu inonso pano, anabwera zapereka umboni unoti ayi ajaji awawo musapase belo. Ineyo ndamene ndimachita ndazinzanga timu yange kafukufuku pa nkhani ya milandu iyi, ndikunena kuti awawo musapatse belo. 1 anyamatawa amakhala mu Lilongwe akasokoneza zinthu chifukwa chonoti mboni zonse zimene zikukhuzidwa zili mu Lilongwe momwemo, mwayiona. Kuchoka apopo anyamatawa akhoza kukathawa, akakathawa mukatipatsanso ntchito tiyambe kuwathamangisa tizikagwiranso anthu oti tinagwira kale, musitipasanso ganyonso wachikenanso kukagwira. pamene popo mukutanthauza anthu amusarani musapase belo mpaka na tikachita kafukufuku yese kumaliza osapereka belo ya ifeyo ngati ofufuza tikunena choncho mupangise kuti ntchito yathu ikhale ngati yotani yovuta kwambiri.
mwina azipita kumakopyeza mboni zidza, azipita kukatani. Zimenezo ife sitikufuna zoti tiyambireso ground 1 so kulimbana naye wakuti ali kuti tiye tikamsake wakuti. Zimenezo zironongera ndrama, zironongera nthawi, zironongera mphamvu. Mlandu sokhala ngati wayima mamoti uzipita pasogolo fanire zikamba tikasaka ali kutino anyamatawa akhoza kukathawa musapatse belo ayi. Pamenepo ndi pamene nkhani inapezeka tino yayimira tsopano. Yayima ponena kuti mawa jaji Wanangwa Nyirenda azapereka chigamulo chake akuti chigawo chakumamawa kuti kodino anyamatawa apatsidwa belo kapena sapatsidwa belo. Ndekuti atamva mbali ya anyamatawa loya amene akuyimira kuti anyamatawa apatsidwe belo komanso kuzamva mbali yakuboma ndi mboni yawo yomweyi imene imachita zofufuza yochokera ku polisi kuti anyamatawa asapatsidwe belo. Iyeyo ngati jaji akapereka chigamulo chake mawa ndithu. Makosana funso lake ndi lomwe lija, magayo apatsidwe belo, inu mukuiona bwanji? Apatsidwe belo makosana amenewa? Ayi mutiuzatu maganizo anu mu comment section, koma ndikuti mukamatiuza molemezanso maganizo anzathu. Timangofuna kupanga point out ka video aka tikaonereni limodzi makamaka chakumapetoko kumeneko. Mukuona pamenepo kuti amenewo takuonayo ndithu kuti nonda amayi Jesse Kabwira. Amayi Jesse Kabwira milandu yonseyi akupezeka akakhalako ndi amene akukhala pa namba 1 kuteteza iyayi mukwalakwira amenewa fetelembera mpaka na kumabungwe kuti ateteza anyamata amenewa, mabungwe omenyera maufulu pa kumene kupanga. Inuyo mudziwana nawo chani anyamata amenewa mpaka nokumakhala pasi kumanong'onezana choncho? Nosangokhala ngati mene akupangira china chimwendo banda bwana. Angotalikira kuti nkhani zisakuzi somehow. Talikira kwambiri kutali. Usakhala ngati yoncho bwana. Ndete kamanena zoti anyamatawa mukwaziwa mukana bwanji apapa. Ayi, tanena kale tiuzeni maganizo anu. Kwa amene sitinapange subscribe, tipangeni subscribe ku channel cha Malawi Trends TV kuti nkhani zoti abweretsa panopa zifika mosavuta akuti.